La divine tragédie. A.M. Chanava. La mort est dans le ciel, et partout à la fois s'épanche la bataille autour du Christ en croix. À peine si la toile immense et grandiose peut, dans leur agonie ou leur apothéose, contenir tous ces dieux surgissant du passé. Ici pleure Maya sur Amon renversé, là combattent Jormur et Thor, plus loin Minerve se redresse, Apollon sur Marsyas conserve le droit de l'esprit pur sur l'animalité. Hercule, dieu des forts, en un vol emporté, fait cabrer sous son poids Pégase aux vastes ailes. Diane bande envers l'arc aux flèches mortelles. Et Bacchus et l'amour, fuyant le sort prévu, portent Vénus qui dort vers le monde entrevu. Le Christ rayonne au centre entre les bras du Père. Il est le point de mire et le point de repère, celui qu'on ne saura éviter, qu'on ne peut, nier ni repousser lors même qu'on le veut, qui commande à la mort après l'avoir dompté, et, tranquille au milieu de leur foule irritée, avec l'autorité que lui donne la foi, domine tous ces dieux pleins de rage et d'effroi, pour rendre plus complet le sanglant sacrifice, car il faut devant lui que tout éclat pâlisse, son front dépouillé l'honnête consacré. Il est homme, il est mort, il est transfiguré. Ô stoïque chrétien, philosophe et prophète, qui portez le ciel même en votre âme inquiète, artiste au fier pinceau, poète au sens subtil, pour que Dante eût choisi pour compagnon d'exil, ô grand peintre de la divine tragédie, ainsi vous affirmez dans cette œuvre hardie le plan sacré que nous pressentions par instant. Chaque siècle, à son tour, selon l'ordre des temps, sortant sous vos regards de sa nuit plus profonde, venait vous dévoiler son rôle dans le monde. Et de son panthéon dont les murs radieux ont dit l'humanité, saint martyr et ses dieux, pour le dernier combat et la sainte victoire, héros de l'idéal humain, au ciel de gloire, vous les faites revivre, les groupés autour du Christ, consommateur du mystère d'amour, qui, du haut de sa croix triomphant de leur nombre, par sa seule vertu les rejette dans l'ombre. Car cette noble lutte, aux penseurs graves et fiers, est encore aujourd'hui ce qu'elle était hier. Grâce à vous, je la vois, devant l'histoire austère, comment l'éternité dans toute âme sur terre. Ce que votre génie embrasse et nous fait voir, chaque homme le reflète ainsi qu'un sûr miroir. Et, reprenant toujours la scène commencée, est acteur en ce grand drame de la pensée. Oui, le combat rugit en nous, comme une tempête implacable, qui nous enfièvre et nous accable, où souffle l'ardeur de son courroux. Le bras armé de la méduse, notre sagesse se refuse à courber son front révolté. Et bientôt, lassés du tumulte, nous-mêmes désertons le culte de l'amour et de la beauté. Toutes les lâchetés traîtresses font éruption dans nos cœurs. Nous devenons les vils moqueurs de nos plus sublimes ivresses. Et nous regardons anxieux sur le fond orageux des cieux se dresser la blanche figure. Car notre courage abattu à cet idéal de vertu se reconnaît et se mesure. Mais, splendide accomplissement, des lois par Dieu même données, toutes les forces déchaînées marchent en un seul mouvement. Tous les temps travaillent pour l'homme. Un jour récupère la somme de tant de siècles écoulés. Et cet ordre et ce plan du monde, ce sont à votre âme féconde, en un seul tableau révélé. Ô grave et souverain artiste, qui portez si haut l'idéal, qui dans ce temps sombre et brutal, êtes si grand étant si triste, insensible à l'injuste affront, gardez votre lumière au front, et, fort de votre force intime, prétend de mots essuyés, dans votre chef-d'œuvre voyez, resplendir la sainte victime.